Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mukbang tahu wale campur tahu bulat. Nah, ini tahu wale tapi bentuknya bulat. Oke? Kalau di desa kalian ada, komen di bawah. Ini ada sambelnya. Oke, mari kita tuangkan. Oke, guys, mari kita tuangkan ini sambelnya. Mantap. Ini sangat Yuk, mari kita makan. Sebelum makan, alangkah baiknya kita berdoa. Amin. Oke, mari kita suapan pertama. Duh. Gurih. Pedasnya lumayan pedas. Ini di dalamnya ada pentolnya, guys.
Pentol dilapisi tahu. Kita lanjut guys.